Шахмат вӑййинче хӗрӳ тупӑшура пуҫ ватма, пӗлӳ шайне туллин кӑтартма тивет. Ҫӗнтерӳ патне ҫитес тесен ӑсталӑха кашни кунах туптамалла. Раҫҫей шайӗнче шкул ачисем йышӗнче шахмат енӗпе иртнӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерӳ патне чи маттуррисем, чӑтӑмлисем, анлӑ тавракурӑмлисем ҫитме пултарчӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тимлӗх, чӑтӑмлӑх, хӑвӑрт шутлама пӗлни шахмат вӑййисенче чи кирлӗ енсем пулӗ. Шахмат вӑййи ӑс-хакӑла ҫирӗплетет, шухӑшлава аталантарать. Ҫакна тупӑшӑва хутшӑнакан шӑпӑрлансем аван чухлаҫҫӗ. Кашнинех вӗсенчен ӑмӑртӑва ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмпа ҫитнӗ. Кӑҫал тупӑшӑва 250 шкул ачи хутшӑннӑ, хӑйсен вӑйне тӗрӗсленӗ. Кирек епле ӑмӑртура та хӗрӳ тупӑшу чи маттуррисене палӑртать пулин те хутшӑнакансене шахмат вӑййин уявӗ пӗрлештерет. Пӗр шухӑшлӑ тус-юлташсем тупни, ҫӗнӗ пӗлӳ пухни шкул ачисемшӗн уйрӑмах паха. Ҫӗнтерӳ патне ҫитме пултарнӑ хастарсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ, паха парнесемпе чысларӗ. Кӑҫалхи тупӑшура пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнсене Мари Республикинчи ушкӑнсем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Шупашкарти 44-мӗш лицейра ӑс пухакансем тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.